Salut gros, ça va? Tranquille. Ouais, je suis parti acheter les guns là pour les vidéos qu'on a fait tout à l'heure. Ouais. Et j'ai acheté celui-là mon gars. Calibre 9. Ou 6, je sais pas. Ah oui, si, c'est vrai. Le mec, C'est une tuerie. J'arrive, dans mon pote, on va dessiner tout de suite, tu vois. Ouais. Vraiment l'impression qu'il tire des gros plans. Il est super puissant et tout, je me suis dit mais non, c'est juste un petit. Ouais.